All right, my man, my woman, my everything wey you be, eh? Correct, we don come. How e dey be, how e no dey be? Wetin dey there be say, I hope say life we dey jollificate am. Correct, e don happen, e don happen. Like this now, na ogbonge one now we dey take dey come. So this one na better breaking news. Wetin dey there be say, if you know say you never subscribe to our YouTube channel, waka jejely, no do any, na wa for you. Waka as I dey follow you dey talk like this, waka go subscribe on Dem Say Family. Dem Say Family, like this, na where all the news dey from dey come out, both as e dey be and as e no dey be. Wetin dey there be say e get one news wey we carry come. This one na breaking news as e dey happen. Dem say for Anambra State o, for Nnewi South Local Government, wey dey for Anambra State, say the Reverend Fathers dey come out o, dey come dey urge people say all those things wey una dey hear, wey be say dem follow this one, dem do this one, say e no be like that o, e no be like that o. Say anybody wey be say, if e dey Biafra, e dey Biafra, if e dey Nigeria, e dey Nigeria, no put your leg two side o. Make you no do this thing like, make you no separate o. No be sabo, no be this one. And the Reverend Father wey dey talk am na Father Smart o, na Father Smart o. Wetin dey there be say, if you never hear am, make I play am, make you for see am, so that you go believe am say no be dem say, na dem talk am. IPOB! IPOB! Ọ bụrụ na ị nọ ebe a, gwa nwanne gị, ma ọ bụ enyi gị, ma ọ bụ nwa gị, ma ọ di gị, ma ọ nwunye gị. Onye ọbụla na-asị gị na onye Igbo ya bụ president na-aghọ gị aghụghọ, ọ bụghị eziokwu. Eziokwu. That is number one. Gekwe ntị ọzọ. Gee ntị ọzọ. Onye ọbụla na-agwa gị na a na-eme election, adị eme election. Ọ ndị Fulani na-ekwu onye ha chọrọ na steeti ọbụla. Ọ ga-abụrụ gị ihe arụ na ị nwụchara ihe IPOB na unit gị, nwụọ na zone, nwụọ na local government, nwụọ na senatorial, nwụọ na steeti. Ịgbado ụkwụ ebe a, ịgbado ụkwụ ebe a, ihe anwụkwa, you will die. Ihe anwụkwa. It's good I tell you. IPOB. Gee ntị ọzọ. Gee ntị ọzọ. Agwa m na m achọghị ikwu okwu. You can see how I'm stressing to talk. I'm esighị ike. Ndị a na-aghọgbu unu, sị unu na Igbo president, nke nwa president, mụ na ha na Father Smart na ndị isi anyị mere meeting n'Enugu. Ihe a bụ asị. Na Father Smart, John Ekoloma na eziokwu. Anyị na National Executive Ọhaneze niile mere meeting. Anọ m ya. Father Smart na ndị isi anyị represent the IPOB. Ask them. They are deceiving you. Ha ji unu akpa ego. It's good you know this. Ọ dị mma ka unu mara ya. Ọkwa maka ọnwụ ka m ji ekwu. Ọ jọkwara njọ n'ihi eji otu cup rice wee enslave onwe gị for 4 years. Aga m akwụsị ebe a. IPOB. All right, you don see am, you don see am. Wetin dey there be say, make e no be say I dey do my people their side. I come leave another people because wetin we dey read na news. But wetin dey there be say, you use your akọ na uche because nwanne, ọ dịkwa na mba. Use your akọ na uche, use your akọ na uche because charity begins at home. Na you know your home o, na you know your home o. No say na me talk o, Because our father wey be Fela, he bin sing one song like that, wey be say, if he say na who kill Dele, he go say na Giwa. But if he put am another one, na you sabi o. Wetin dem be say, I dey tell you, use your head, use your head o, use your head. Well, make I leave una, make una dey rest. We still dey awake, but no forget, no forget, no forget at all o. Subscribe, subscribe to our YouTube channel wey be Dem Say Family, so that anytime wey e dey come up, we go dey drop am as e dey hot, so that you go dey see am as e dey be. If you never subscribe for Dem Say Family, you dey miss well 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 well. For here, na as e be. Enjoy.